Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 24 góntar dóre fura Ruáingga koumor hátiyar dóre yar bútore top lidar ekzonoré mari diyé, ek gundaré ar gundaiye. Yar baade zibá niki Nobi Husen hoóde asé, Nobi Husenor báiyoré yó aziya hone guli mari mari félai hoódde. Iínor babote onoráre añí kessú hóbor zanaiyum. Yar baade ar uggúa Ruáingga onorá dekór, ibáre Bangladecor hókumotor torfóttu kiyólla dóijje de iínor babote yó zanaiyum. Te incállah zainto soódde ítara hóbor guñça fúniba, laásottú kessú bicí zoruri hotá asé. Aziya tarík óilde 6 tarík Me 2026, aziya din óilde buidbar. Te hás gorí óre bái, en óilde foóila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Abdul Halimor babote ziyán niki hóbor asé, yián already onorá bekkúne hoi faro. Te zibá niki ARA Nobi Husen asé de asé, Nobi Husenor báiyor babote Bangladecor midiya ókkolor mazé lekí de motafan onoráre zanai diyé, buzí faijjó né? Te eçé hóboror mazé zanaiyé de, endilla ziyán niki Ruáingga refugee camp asé de asé, yiánor mazé guli maramari, hátiyar dóriyar dormiyanor mazé bari giyé goi. Kiyólla hoódde hoilé, ek lomboror mazé endilla kemor mazé ziín niki elaka haráhari asé, elaka haráharilla bóliyore ek fathi loi arek fathir dormiyanor mazé maramari soler. Yar baade ar nicár dabai loiyore baza asé de, iín loiyore yó ekzonore arekzone guli maramari der en hoór. Yar baade aró tolottú lekí de, endilla uggúa bóle Muhammod Kamal, Muhammod Kamal hoódde íba zibá niki Nobi Husen guruf asé, yáto Arakan Rohingya Army, ARA asé, ARA Nobi Husenor cóñço bái, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekí íba. Yar baade ziyán niki mamala óiye de asé, yián óilde aziya buidbaror din, Me 6 tarík eriya, buijjó né? Dinor 2 baze 30 minit óiye de, etunor mazé ziyán niki kemp 8 asé, 8 lomboror kemp asé de asé, e yiánor mazé en hoiyóre hoiyé. Yar baade endilla zibá niki commander, armed police, zibá niki APBn police asé, eriya buzí faijjó né, 8 lomboror ódode, zibá niki APBn or police Muhammod Asaduzzaman hoiyóre zibá niki asé de asé, pulicor boro, buijjó né, se Bangladecor MP r hotá hoóidde noó yá. Te ibár torfóttu hoiyé de motafek ziyán niki mamala óiye de asé, yiánor babote pulicor torfóttu hóbor fai baade zibá niki Kamal hoódde asé, íbaye bicí serious hísabe duk faiyé, zibá Nobi Husenor bái zibá asé, íbare guli maijjé de yíanolla bóli. Ar íbare dóri baade endilla ziyán niki hospitalor mazé foóñsai diyé pulicor torfóttu, mani APBn pulicor torfóttu. Yar baade kemp ziyán niki asé de asé, yíanore sairó dhakottu gíri baade endilla tight fit goríyore, endilla goríyore raikké, ehón hálot ziyán niki asé de asé, yíanore kontrolor mazé ainné hoiyé. Lekin hone maijjé de, hoóñtte maijjé de, hondilla goríyore maijjé de, yían, mani ki nohó, konform, ítara gorí no fare. Ar yar baade zibá pulicor, APBn pulicor boro hoóidde asé, íbar torfóttu hoiyé de motafek, Nobi Husenor bái zibáre hospitalot foóñsai diyé de thaimot ze, mani foran accíl de eriya, buijjó né? Yar baade abbar endilla uggúa pulicor boro ódode, mani ziyán niki hospitalor mazé hodún endilla cóñço pulicor hodún giya no táke, uá cóñço cóñço mani ofisar dóilla hodún táke de asé, yá zinor mazé riport wagaira goré de, buijjó né? Te endilla pulicor uggúa boro nayek Saiful Islam hoiyóre, íbar torfóttu bóle hospitalor torfóttu malumat zanaiyé de, zibá niki Ruáingga eçé hospitalor mazé loigil de asé. Te íba already hospitalor mazé foóñsi baade mori giyé goi. Te íbare ziín niki mora lac ókkolor hodún kamara táke de asé uá, íinor mazé endilla mani operation goríbolla bóliyore foóñsai diya giyé, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekké. Yar baade ziín niki mamala ókkol asé de asé, iínore Bangladecor hókumotor torfóttu tahkikat, investigation gorár mazé asé, en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade ar uggúa Ruáingga morotfua zibáre Bangladecor pulicor torfóttu ítare átor mazé hora diyóre ek zaga ar zaga loiyar de deikkó. Ei fua ítar babote eçé Bangladecor midiyar mazé lekké de, morotfua íbar nam bóle Muhammadullah, boc 20 bosór. Ítare Bangladecor pulicor torfóttu dóijje de kiyólla hoódde hoilé, íte loiyóre zibá niki TTP asé, TTP hoóde zibáre niki Tahrike Taliban Pakistan hoiyóre zibá niki uggúa hátiyar dóriya fathi asé, buijjó né? Zibá niki Bangladecor mazé, Bangladecolla bóli íba hóraf fathi, buijjó né? Toi íba loiyóre, Ruáingga morotfua íba loiyóre connection asé en hoiyóre, fua íbare dóijje de. Te ar fua zibá niki dóijje hoóidde asé, íte táke de ziyán niki Ruáingga refugee camp Leda 24, mani 24 nomboror campor mazé, buijjó né, Ledar. Te yar baade aró zibá niki pulicor boro OC Muhammod Saiful Islam hoóde, íbar torfóttu hoódde fua zibá asé íbare dóri baade bóle kuthor mazé foóñsai diyé Cox's Bazaror, yáni goto háliya mongolbaror din. Toi yar baade ítar uore kes ziyán asé, keén connection asé de hondilla hoódde hoilé, endilla guzori giyé de cómbaror din ratiya Teknafor fulicor torfóttu uggúa endilla operation solaiyé, ze operation solaiyé dé asé, íba mani Camp 24 zibá asé, íbar mazé eriya buijjó né. Toi zibá niki morotfua hoóidde asé yá, íba loiyóre hondilla connection asé, hondilla goríyore asé en hoddén hoilé, endilla WhatsApp group or mazé bóle, mani, sorry, ítattu uggúa WhatsApp or mazé group faiyé, group zibá asé dé asé íba TTP hoiyóre. Buijjó né? Toi ehón hotá aidde bái enol, hár uggúa Ruáingga koume hotá hoóde, Ruáingga koumor bútore Ruáingga ARSA-t goillé hoilé biccác gorá za, ARSU-t goillé, ARA-t goillé, ARO-t goillé, ze honó Ruáinggar party Bangladecót yáto Arkanor mazé asé hoilé, iínot goillé hoilé buzá za. Lekin Ruáingga koum Bangladecót táki, Bormát tákiyóre, oinno oinno decór hátiyar dóre loiyóre taaluk asé hoóde hoilé íba biccác no za, en hoó beci Ruáingga koume. Te ar hás gorí Ruáinggar WhatsApp group or mazé WhatsApp banaiyaró hotá no hoiyé tuáñra, buijjó niya? WhatsApp group or dhoilla bodhoilla nam ókkol di diyóre ítara goré, hás goríyore, zedún WhatsApp group solode Ruáingga ókkol asó, onorálla bóliyore iín bodda seboka, buijjó né? Tuáñra hoi faro aksoriyot Ruáingga ókkol WhatsApp group or mazé táko dé ére bútore, honó na tuáñra honó party loi baza asó, honikka loi baza na. Maincé dhoilla bodhoilla nam diyóre, hátiyar dóriya nam diyóre, azza fazza nam ókkol di diyóre group ókkol bañdé. Ín or mazé táko, ya tuñí group ín or mazé asó dé tuñí honó uttor don kessú no zino ya. Yar bade kobi kabar hodún hodún decór mazé tuñí group ín loi zodi bazó den hoilé dóro baza baziba ya, ebbe zolozinta mesala morotfua Mahmudullah hoódde íba ya. Buijjó né? Háir fua ítare dóijje bóli hoór dóri loi giyé goi, háir Bangladecór hukumotor torfóttu investigation gorí, waki hosúr bana óile sáza dibo, bekosúr óile eri dibo, hotá endilla. Yar bade arekkán hotá hon hobolla saidde, Bangladec Ruáingga refugee camp ot zin goto háliya de ze mamala óiye de asé, in beci sensitive mamala. Añí social media mazé dekí de kessú begairot ola Ruáingga ókkol dekí, zibá niki Abdul Halim hoiyóre mari félai de asé ek gundare arek gundaye. Te Abdul Halimore Abdul Halim hoiyóre estemal goré den hoilé hoibar somot mazé kessú maincóttu sam fure de dehá za. Óroin, óriyoin, ze tará hoór eriya sam fure de, ítarar homodde córom goron sa turattu. Buijjó né? O maincóre maincé izzot gorí dhake de, ze maincóttu izzot asé. Buijjó né? Izzot ola maincóre maincóttu beizzot gorí hoité zubanottú córom lage. Beizzot ola maincóre zodi izzotor sáñt hoitó sáñt den hoilé ódore maincóttu córom lage. Buijjó né? Abdul Halim hoódde íte hon dóronor manúic de ki ham goríyore giyé de duniyaittú. Hár uggúa Ruáingga koum hoi fare, moreya mori giyói, jonnotor ham goijjé hoilé Allah jonnot ata gorók, agor zodi oinno ham goijjé hoilé Allattú ziyán bála lage yían gorók, yían nuaiyér. Abdul Halim na hoódde íte, añí Abdul Halim no hoóir, Abdul Halim hoiyóre izzotor sáñte hoóir, buijjó né? Toi Abdul Halim de naki Kefayatullah hone hobo, ítar namó sóiyi honnán hone hobo, ekkán ére bútore ekkán sóiyi, ekkán golti honnán hone zane, buijjó né? Toi izzotor sáñte hobolla hoóde dehá za, in izzot hoçé hamai de hone hobo, buijjó niya? Ruáingga koumor azadilla ham goríbo hoiyóre foila ARSA-t golilo, goddari goríyore tablet bari goré de, baade dhoilla bodhoilla ARSA-r nam beci hárabi goré de, yíanolla bair gorí diye ítare, Abdul Halim hoódde íbare. Yar baade abar Nobi Hosen group ot golilo, ARA group ot. Íbar mazé yó same goddari, buijjó niya, nicár dabai dhoilla bodhoilla biyari ókkol gorónor zoriya, Nobi Hosen group ot táki no faille, abar íte nize baze group bañdí, Ruáingga refugee camp or mazé group, buijjó né, Ruáingga refugee camp or mazé hátiyar dóriya party r ki ham? Onora nizore nize báfo. Buijjó niya? Hátiyar dóijje, Arkanor mazé zogói sida. Bangladec loiyóre Ruáinggar honó hátiyar dóriya loiyóre baza nái. Bangladec hoódde yían Ruáinggar bafor dina dec no. Zetará niki besahara sahara loito giyé, becók sahara loi faribó, lekin dec yíanot tákiyóre hátiyar dóriyóre honó ham gorí no faribó. Hátiyar dóijje tuáñr zobinot zogói, Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé ki? Te háir Abdul Halim hoódde ítar zibá niki party asé, e camp inor mazé dhoilla bodhoilla nicár dabai, baade guli maramari, dhoilla bodhoilla. Endilla ham ókkol in dhoilla bodhoilla gorí baade bóle izzot goríyore rakíbolla hoó. Hás goríyore añí Abdul Halim hoódde íba loiyóre añí loiyóre honó ducmoniyo nái, dustidariyo nái. Kessú Ruáingga koum social media mazé sam fure de dehá za, sirif Abdul Halime zedún ham goijjé de asé, in bekkún ítara hoiyó fare. Buijjó niya? Abdul Halim no hoiyóre Halim maka, Abdul Halim maka hoiyé en hoiyóre. Añára Ruáingga koumor bútore izzot olare izzot gorí hotá hoó, ar kessúre izzot no goré, beizzot no goré, sódor inna Rofikore Rofikka hoó, buijjó né? Ayasore Ayasha hoó, buijjó niya? Halimore Halimma hoó, in beizzoti no óibo. Te endilla last ot endilla ekkári bazai de de, mani ki no hoó, Halimor zar mazé Halimma bazai don, Rofikor zar mazé Rofikka bazai don, yián beizzoti no, buzí faijjó niya? Añára eçé íba sódor inna normal. Kessú maincóttu eçé sam fure de dehá za, añí social media mazé dekí de eriya. Te Abdul Halim hoó de íbare mari félai baade social media tholtholar uwa. Kessúye asól hakikot boyan gorer de dehá zar, ar kessúye endilla sam furer de dehá zar, ar kessúye ARSA re, ze ARSA re dei no fare íte ARSA ye maijjé hoór, ze ARSU re dei no fare íte ARSU ye maijjé hoór, ze itare dei no fare íte uitare maijjé hoór, e direct hálot ehón endilla. Lekin bekkúnore fakka zukka zudi hoito saá de hoódde hoilé, e Abdul Halim hoó de íbar fúañti ek saikolor accíl uggwá morot fua, íbaye nize baze gobá diyé de motabe, hone ki no deké hone maijjé de yián háir Bangladecor hókumote investigation gorer buli hoór. Te sóiyi hákikot lot faile añára incállah zani faijjum. Te Bangladecor media ókkole fakka, hodún hodún media ókkole sidá hoi faro onora. Bangladecor mazé ze honó ekkán mamala ók, buijjó niya, yián, mani ki no hoó, Bangladecor kessú media ar kessú hókumotor ofisar ókkol, ítarattú investigation gorá no foré, sidá ARSA hoó de fari íbare tuli di féle. Buijjó né, Bangladecor mazé dhoilla borilla gunda ókkolor fati aró beci asé. Lekin ítarar nozdikor mazé uinore no baza ítara. Ar ARSA hoó de íba hoçé táke, hon zagat táke, ítara ki ham gorér hoiyó fare. Buijjó né, ehóno thaniyóre hoóidde no báinol. Honókkan ham goríbar age, honíkkare bazaibar age, age investigation gorá foré. Íya ítarattú gorá no foré, sidá bazai de. Tahér eçé arókkan hotá asé uwa. Honó uggwá gasór mazé, ekkur zagar mazé duwá gas asé, honó ekkán zagar mazé. Ek gasór mazé gula dóijje, ar gasór mazé gula no dóre. Gula dóijje de íbar mazé maincé fura foila de dola beci mare, giya gula dóijje de. Buijjó né, gula no dóre de íbar mazé no mare. Buijjó niya? Te ar bec hoóla no sair, ahol ola re icára hoilé kafi. Háir, assalamu alaikum.